Mahsus qabarcılıqqa qarşı prokuratura Yuqarı Radadan tekrar halq deputatı Borislav Rozenblantnıñ onıñ tarafından pey berilmese, tevqifine musaadeni soraycaq. Bunı prokuratura reberi Nazar Holodnitskiy 112 Ukraina telekanalınıñ efirinde bildirdi. Rozenblant Kerbar işiniñ iştirakçisi ola. Onı 258 biñ dollar miqdarında qabarnıñ alması boyunca qabaatlaylar. Bunıñ ile Nazar Holodnitskiyniñ degeni kibi, prokuratura halq deputatı Oles Dovgıyge şeklev bildirüvini azırlay. O, 2007 senesi Kiyevniñ sabıq başı Çernovetskiy komandasınıñ azası olıp, ilekârlığı işi boyunca keçe. Ukraina Baş prokuraturasında bildirilgeni kibi, bu areketlerden 46 million dollardan ziyade ziyan ketirildi. Evel Yuqarı Rada eki deputattan da toqunmazlıqnı almağa musaade etken edi. Halq deputatı Mihail Dobkin içün million 923 biñ dollar miqdarında peyni berdiler. Pey bericileri halq deputatı Vadim Novinskiy ve iş adamı Boris Kolesnikovdır. Dobkinni ilekârlıq ve vekâlet suistimalında qabaatlaylar. İyülniñ on üçünde Yuqarı Rada deputattan toqunmazlıqnıñ alınması içün rey berdi ve onıñ yaqalavı ve tevqifni musaade etti. İyülniñ on beşinde Kiyevniñ Peçersk mahkemesi onı pey bermek imkâniyeti ile eki ayğa yaqaladı. Avropa Birliginde Ukraina akimiyetini Şeremetniñ öldürüvini taqiqat etmege çağıralar. Bunıñ aqqında Ukraina Avropa Birliginiñ elçisi Hük Mingarelli bildirdi. Qayd etkeni kibi, taqiqat acele ve açıq olmalı, qabaatlı insanlar ise mesüliyetini körmeli. Bu işniñ teraqqiyatı olmasa, Ukraina vatandaşlarınıñ uquqqoruyıcı organlarğa işançı da olamaz. Ukrainada Avropa Birliginiñ temsilciligi ukrain akimiyetini jurnalist Pavel Şeremet öldürüviniñ acele ve açıq taqiqatını keçirmege çağırdı. Bunıñ aqqında Ukrainada Avropa Birliginiñ elçisi Hük Mingarelliniñ bildirüvinde aytıla. Yıl evelsi ukrain vatandaşlıq cemiyeti ve matbuat topluğı eñ istidatlı ve cesür jurnalistlerinden birini coydı. Yıl evelsi suvuqqanlı şekilde Pavel Şeremet öldürilgen edi. Bu felâket alâ da onıñ ailesi, dostları ve Pavel Şeremet ile birlikte regionnıñ matbuat serbestligi ve cemaat menfaatını qoruğan zenaatdaşları içün qaar sebebi ola, denile beyanatta. Mingarelli qayd etkeni kibi, bu işniñ inkişafı olmasa, Ukraina vatandaşlarınıñ uquqqoruyıcı organlarğa işançı da olamaz. Bu facialı yıllıq kününde ukrain akimiyetine kene de bu cinayetniñ tez ve açıq taqiqatını keçirmege çağıracaq olam. Bu ağır cinayetni etkenlerni tapmağa ve mesüliyetke celp etmege kerek, dey elçi. Cumaaqşamı künü Kiyevde 2016 senesi iyülniñ yigirmisinde öldürilgen jurnalist Pavel Şeremetniñ hatırasına aktsiya keçe. İnsanlar İvan Franko ve Bogdan Hmelnitskiy soqaqlarınıñ çarpazına kele. Mında jurnalist işke ketkende onıñ maşnası patlağan edi. An 32 ukrain qanatlı yanğını endi eki kün devamında Qaradağda ateşni söndürmege yardım ete. Tünevin Fevqulâde vaziyetler boyunca devlet hızmetiniñ uçağı doquz uçuşını etip, Tivat şeeri yanındaki ateş ocaqlarına suvnıñ qararnen 100 tonnasını tüşürdi. Qaradağda orman yanğınları endi bir aftadır devam ete. Sıcaq ava, küçlü yelniñ olması ve yağmurlarnıñ Yağmaması neticesinde ateş pek tez yayıla ve Adriatik deñiziniñ yalısında yerleşken kurort şeerlerine yaqlaşa. Yüzlerce turist tahliye etildi. Hatırlatam, Ukraina ve Qaradağ arasında tabiat ve diger felâketlerden qoruv saasında işbirlik añlaşması bar. Qırım prokuraturası Gaagağa işğal etilgen yarımadada Rusiye cinayetleriniñ delillerini yolladı. Bunı prokuraturanıñ saytında bildireler. İşke Qırım sakinleriniñ aq ve serbestliginiñ bozuluvını tasdıqlağan deliller kirdi, mülkiyetniñ milliyleştirüvi ve hırsızlavı, işğalcilerniñ arbiy teşkilâtlarına çağıruvlar, vatandaşlıqnıñ deñiştirüvi ve ilâhre. Bunıñ ile prokuratura ve İnsan aqları boyunca ukrain Helsing gruppası arasında umumiy deliller bazasınıñ teşkil etilmesi içün memorandum imzalanıldı. İşğal etilgen Qırımğa kiriş nizamını yarım yıl içinde 600 gemi bozdı. Yarımada prokuraturası bu gemilerge nisbetten taqiqatnı devam ettirmek niyetindedir. Şimdi olardan üçü tevqif etilgen. Bunıñ ile bildirilgeni kibi, bugünki künde Ukrainanıñ Rusiye ve diger devletlerniñ ava şirketlerine qarşı zapt etilgen Qırım üzerinde qanunsız uçuşlar sebebinden birinci davaları endi açılğan. İşğal etilgen Qırım sakinleriniñ ukrain bankları ögünde borcalarını lâğu etmege isteyler. Mütenasip qanun leyhasına Rusiye Devlet dumasında qol tutalar. Böyleliknen 83 biñ dollarnı aşmağan ödünçlerni lâğu etecekler. Apslerni qanunnıñ qabul etilmesinden 90 kün soñra lâğu eterler. İqtisadiy ekspertniñ fikirine köre, ukrain bankları bir şey coymaz. Çünki qırımlılarnıñ ödünçlerini endi çoqtan Rusiye kollektorlarına sattılar. Venesuela prezidenti Nikolas Maduro muhalifetniñ halq referendumını keçirmege musaade etti. Faqat bunı tınç sürette etmege çağırdı. Aynı vaqıtta akimiyet milliy tesis toplaşuvı azırlarınıñ saylavı boyunca rey berüvniñ repetitsiyasını keçire. Onıñ çağıruvını muhalifet anayasa bozuluvı olaraq tanıy. Bu saylavlar memlekette uzun vaqıt devamında keçirilgen narazılıq ve çatışmalarnıñ sebebi oldı. Referendumnı Latin Amerika memleketleriniñ, şu cümleden Meksika, Kolumbiya, Boliviya ve Kosta-Rikanıñ sabıq prezidentleri nezaret etecek. Qatarnı blok etken arap devletleri FIFAğa muracaat etip, memleketten 2022 senesi futbol boyunca dünya çempionatını keçirmek aqqını almağa talap etti. Bunı Qatarnıñ halqara terrorizmge qol tutqanınen añlatalar. FIFAda bildirgenleri kibi, prezident Canni İnfantino iç bir vaqıt bu kibi muracaatını almağan ve bunıñ aqqında izaat bermegen edi. Qudusnıñ esas muqaddes yerlerinden biri Mabet dağı kene ziyaretke açıq. Onı tek demir detektorları çerçivelerinden kirseteler. Faqat musulmanlarnıñ çoqusı olardan keçmege istemey. İsrail akimiyeti muqaddes yerniñ territoriyasını nezaret etmek içün kompleks tışında yüksek direklerde kameralarnı qoymağa emir etti. Evel dağnı eki politsiya hadiminiñ ölümine ketirgen terakt sebebinden qapatqan ediler. Finlândiya yeşil adamçıqlarğa yol bermez. Memleket territoriyasında işaretleri olmağan belgisiz arbiy bölüklerniñ peyda oluvına imkân bermemek içün akimiyet mütenasip qanunı qabul etti. O endi çalışıp başladı. Vesiqa sıñırda, 2014 senesi ukrain Qırımında olğanı kibi, diger devletlerniñ menfaatını qoruğan silâlı teşkilâtlarnıñ peyda oluvınıñ ögüni almaq içün akimiyet ve nizam qoruyıcılarnıñ vekâletlerini kenişlete. Rusiye Baş istihbarat idaresiniñ mahsus gruppaları ve yarımadanıñ işğalini keçirgen işaretsiz arbiylerge başta yeşil adamçıqlar dep ayta ediler. Madrid mahkemesi ressam Salvador Daliniñ cesedini mezardan çıqarmağa qarar etti. Qararnı Dalini öz babası olaraq adlağan Pilar Abel Martinesiniñ davasını baqıp çıqardılar. Onıñ sözlerine köre, anası ressamnıñ ailesinde çalışqanda onıñ ile gizli sürette körüşkeni aqqında ikâye ete. Eksgumatsiyanı iyülniñ yigirmisinde keçirecekler. Mezar Figerasta ressamnıñ teşkil etken Salvador Dali teatr müzeyinde saqlı. Ceseti ile mağaz bina tavanıñ taşları astında tura. DNK talilini müzeyde alacaqlar, qalımtılarnı onıñ tışına çıqarmaycaqlar. Endiden er istegen adam Plutonğa virtual kezintige bara bilecek. Amerikanıñ NASA aerokâinat agentligi New Horizons kâinat apparatı vastasınen çıqarılğan fotolardan videorolikni aşkâr etti. Qayd etilgeni kibi, fotoresimlerni daa 2015 senesi çıqarğan ediler. Rolik Plutonnıñ üstünden başlana, bir çoq dağ ve buz ile qaplanğan territoriya körüne. Bunıñ ile Plutonnıñ satelliti Haronı köstergen video da aşkâr etilgen. Rusiyede belli aktör Vladimir Tolokonnikov vefat etti. 74 yaşında edi. Zenaatdaşlarınıñ sözlerine köre, soñki vaqıtları aktör pek hasta edi. Aktörni Moskvada Troyekurov mezarlığında. Defn etecekler. Tolokonnikov bir sıra film ve teatrde oynağan edi. Faqat, sabıq sovetler memleketlerinde 1988 senesi Mihail Bulgakovnıñ Köpek yüregi satirik romanı boyunca çıqarılğan filmde adamğa çevirilgen köpek Poligraf Poligrafoviç Şarikovnı oynağanı sesinde nam qazanğan edi. Желаю, чтобы все. И вам того же.